Ili tātou vaenga la au toinu. Ia. Sei mala noa ia moana whawhile atu nei tai fo whawhangwhang te poa fo ia tātou au whawhatuanga. Whape fo le malu tātou atu nu. Whawhile atu fo i nei tai fo le Piongan Minsta whape fo ia Piongan leo fisili Piongan siu whape fo ia vaenga mai tu ta tele ta tum tanga benga yang tulang fal pe ya ni ta yao ya mo volia no vani fa ilo fonisio o nanga lo fa peona fa nga solo ma por kalami velo fia ngai mo ta tu va nga tu nu ya o yon silfia ya te ne yo lo fa nga solo ya por kalami vo ya ta tu va nga tu fa sino nga o le te nei o le leo o tata wa o ngai whale a lili o le a mo wa asu se vai atu nei ya sa se ngai e ma o ngai i tuftu whaina fo yo nisi fo yo o mea whaingal benga i tua i tata wa o ngai o man lau tongi e pokalami sa alo i vai asu se vai atu nei o le vai asu nei o le a mata nei i tatu o whaiwhatuanga po tatu farmer community. Ia po kalame la fo e toe la langa i lea whaiwhatuanga i tūlanga o malua ina o whatuanga i le ngata i tatu whalau ina whaisua o pe fo ia tatu maumanga talo le whatau lau tele ina lau o nanga mtanga albenga le tina ina o talo ia whape fo lau ina atu i whafu ya le vai sola ni le wa o mai tata wa o ngai le tulanga le po le vai ngale o tatu koko a tina eno tunga koko ya fa pe foi ya tuinga fa tunga po tatu mix farming ne wela la fa solo tata wa o ngai e mole vai so atone i tumalo mana la tungie fa tino ia po kalami pe on si vai ngana o tatu loa nga iai ya o tam foi nga foi tatum tanga luenga ya fa pe fu tatu vai nga lau tu ya vo mo wala la le foi lo inicia o na me se la vai tatu fale la au tai nu mo malu la fe fa tu nga lo fa na to fa tu e fa ta wa tatu familinga lo fa tino o lo mo wa tatu kapisi tatu tre kapisi e le sputo tala lo yai la vai no tatu tau masan ye le suia la va tatu tau tre kapisi la poto ma tre kapisi saina lo mo foi tatu ku kama tomato green pepper taitala le la otas va pe foi tatu la au fa nungi tau mafa po tatu herbs lo yei tua inga ese mo lo fa pe ona mau te minei e fa pe foi lai tatu la au aina tau mafa mata po tatu fruit trees lo mau tatu ti polo tatu tua inga leo le meia lemon fa pe foi tatu sasalapa mau sasalapa ma tatu rambutan mau ya vinegar lo mau foi tatu uluto le o family tatu faingala to ya tatu dragon fruit ni sinala au fo lo mfayana mau tatu la o dragon fruit ile pa tele ya la o mau nai la au mfayana tali le malu tatu watu nu au to va atu tatu falla au ia lo tele tatu koko to lo tu mau lava tau tatu koko le lo susene la o tas va pe fo tatu niu mo tatu niu pe o nisina la au po tatu meja crop solo va pe ona tu fa pe tatu mtanga benga tatu fale la au tala le va taiao ya ai tapuni le fa le fiafi
tulanga na lo ia tatu fala mo si fier tatu asunu fa pe fo malo tatu o fi fatoanga malo sau do te lo la fa pa mai isi na vai ngani che wa mix up fo ya ule ni cha ya ai man ni ya vai nga we sau no ma mai mo fo ile te lo ma fa fong mai fo ile ni cha ya ole proclame le wa fa solo ni ta tu vio anga mala fanga e pe na ma di so no nga onga ole atonu ala le to inga onga le o ina ole to singa ole la au po lo na to ina po wa e fa mo Taiwan ia pio tulangan na ole jangal wenga ia o cipcilo ngai tulanga latina e no fatoanga na full joinga joina lo fa joina jangal wenga inga vasanga la au yo fa joanga na joinga la au tau na joy le vai tau ma le vai tau mi se foni vai tau timu yo le nganga ma le au tua o ngolo fa solo ni tua salos taimie o atua ia le whalauterenga po kalame le pe asuma le whionga ia po niu i le tūlanga rwanga taustu malo ai pe ona whaila tu tūlanga fufuanga e pe o tūlanga lava lea pe ona ta ua o le vasanga o la au to inga whainga whaatoanga i o wanga ia lo ave pe i le wha mawhanutanga rwenga e le ngata i lea ia o tausinga lei o le maintenance au fia te wino la au mai se la vai la au ia le koko ia ma nisi o la au pe o lo whanga ina tatou mix cropping o le whai ia ma nisi o tatou la au fruit trees e mwhai ona tō whaatasi ma tatou la au ia o le koko niu po le kofe po le nisi la au sa salapa pe o le au tuana o onga ia whapena fo i la au i o kapisi le tuinga whainga whatoanga polka ko wasanga o la au ma tuinga design o lo toina pe o le au nganga ma whamui mui au tuo o ia o onga lo whaasolo i tuo malo whaatai tono lewa manino sia vaenga i le mana i o le proclame le lo whaanga solo wa lewa o atu nei na i le atu whale a lili pe o le sauno fo ise uso ia mao le nei tai au ia mana ia e fisosoa ni atu i fo i le tatu mata ngā luenga a wawa sanga o tatu la au maisi o le toina ia ma le tausinga foi o le mwe e saudoa i le vaenga o lo mauan tatu trace fo le tolu tala le tui kapisi ia le foiwa e whailo ia tatu kapisi la poto tatu green peppers o herbs ia mai se foi o ku kama ma tomato se fai atu ala la tala le e to e isi vaenga ale ku kama ma le tomato ma le to foi mau e iai ia fale o lolo o la tu fatuina fatu o le ku kama ma le fatu o le tomato la ngalote ma le tua e iai le vai teimi mua na ngai le me foi lele e iai le teimi e te abatoi le fatu ku kama to ia ona fua mai le o ku kama e mana o lola ia mai ona fatu e toe fua e toe to o le to ngalo na lua lana te pe fala o tomato o le to ngalo na lua lana o saulo o ese lo le sau e sawa e le ngata pe mala pe o ona ia o le fua o le tomato sala poa ia o sau wala titi o le mele fela utala o atonu le vaenga le tawai lo tatu wo ngai o i le tatu fale la au e mautino lava tai peila o le wei tatu ku kama o tomato e mautino lava o fatua ia e toi mai toi to atu i listemi e sa wale fuor ku kama o le umianga ku kama malona la po fa toi foi lele wala ngale tu falo no e e se senga la titi i si vaenga e ia fale e mo wai fatu ia le fatu sa o pe ai fo isi fale e sa foi e se ale fatu ngata le te mo o le sila ona to e fa milinga e o sa lo ese e fa nei sa lo vaenga le ya saya van he moni le sa no ngal vaenga le ona tu sale alva ngale malva nga foi le fatta veta to food trees so le basic principles ale le mau fa su nga fa agriculture le nei le tu langa le fa pe wai se to nga fatula ia fatula
e tau o le open pollinated seeds o la aula ia le pena i sao no e pai ona tu family mai pe a fa pe mi se lava e tatu fruit trees ia mala avu na ta o tomato kukama o le pi na una me ona fatu en faen tu fa tino e tatu family nga pe faen tu pe a umalto nga mo ai moni le fo sao no o fatu ia e lua loa tolu ia generation foi ia to a matalona sui na mafua mai la i le lunga tulanga por process le ka o cross pollination e cross pollination le mafua na sa o fo ni o le to e mo le tulanga le sai e mo le amtanga fatu so miana le e uma loa le tolu ese ia le ola fatu po le performance a fatu i dungo o palapala fa pe foi i no foanga o locations so i sia fai fatu anga mai fa mai o val tol fa per mo no i sia fa mai tasi dua o sui o le te mo wan me sai mo so pe ese mai ia mo fai fatu ang al tulanga i o sui mai le original anga ile le foni ni imale yo vanga mo tino ne wala le foi ona fanga ina eu te loa tatu e whaata wa tatu whatu te whaawawa i tatu whaamiringa ona tūlanga e rin whai ona tatu whaawawa i fuon ni ia wai a mai fo ia tu atu fo ia fuon ni ia ia fuola awen whai ona maua mai ai wale si mea maho vanir sau noanga au te loa wai ole elena i sau noa ole pollinated seeds ia male unpollinated te loa i tawana i ni fatula au e tati tilo e o tai loa lola i ole te leo tatu fatula au nai fatau mai e vangana ia fatu ia hybrids wa fatau mai whare lo fatu anga lai tu si mei lungo le kakope pa fatu le au mai ole hybrids so o hybrids la ia rim whaiona toe totoina se vangana ia e pa fatu ia au mai lai tu si mai le OPC si lunga ia o fatula au lana e whaiona toe ngau sia mai fatula au e pe tūlanga nei ia tūlanga te whape sa lea fwoi madvaenga leo o tatu food trees e le whatauina me lai whaleo loa e whaentua whai e tatu whatu na au ngā tūlanga leo e ta na e tau e whai mo e tatu koko a whoni ni e tatu koko a lua lu whai mai wa e sea leo la lau koko le whala po ia koko le na mai whatu koko ya le to tu fo ni ila o fatu ko ile o mo le o tulanga tonua le o to mai fatula o fatanga tonua la fu ia le wala tu tato o ngai e fai tu o e fatu ina tulanga le fa ngai tato la o so e mi se la va tato food trees la lo tele la va fu ia ko kalami va pe foi pro que o mai yo lo mai la fu le maule o ia o ngana u fasolo tu tatu tangal wenga fanga ina tatu cuttings e fanga foi ia la e mai ona so ole lungo kokolo ola ina ia fai ona mo tatu koko fola poale tatu te mana oi o lo i fau tuanga na e watu tatu o nga e le fau tu ina le family o tatu la au ia koko mo fruit trees ele o foto ina family so o fanga ina le koko so tam fai nai so la a vule le pe fanga ia cuttings e na yum fai ona maua ia tatu original tree o ka kola a ia tatu te tau sia le tatu te fia i lava wa o si va ngale ta wa foi ka ko seed selection por fit feeding o fatu Wata ingal koko e tato te whiwhiriar whatu wai le o whatu umatu sa o koko e ia whatu o koko e te le rana maua le o ngā koko pire o ngā koko whatu leila na e ngā to